Tawau. Nama Tawau itu sendiri sebenarnya berasal daripada perkataan Tidung yang bermaksud tawai, ataupun ada yang menyebutnya awau. Di daerah Tawau ini, penduduk asal pribuminya telah bermukim sejak ratusan tahun dahulu. Penempatan terawal mereka terletak di Kuala dan di sepanjang hilir sungai Tawau atau Tawau Lama. Asalnya, Tawau hanyalah sebuah perkampungan kecil nelayan dan petani yang belum dimajukan. Didiami oleh seramai lebih kurang 200 orang penduduk kampung yang mendirikan rumah-rumah mereka di tepi-tepi sungai dan di kawasan Kuala Sungai Tawau. Antara aktiviti-aktiviti yang dilakukan oleh masyarakat Tawau ialah perniagaan seperti makanan tradisional dan barangan-barangan keperluan yang lain. Namun begitu, mengikut sejarah silamnya, semasa kewujudan Tawau sebagai sebuah perkampungan nelayan pada ratusan tahun dahulu, menjadi lambang dan kebudayaan atas tradisi mereka, yaitu Raja Berangkat. Salam hormat Sanjung Budaya Seni Bersemi. Sebelum saya mengulas lebih lanjut informasi berkaitan tari tradisional suku kaum Tidung yang diberi nama tarian Raja Berangkat ini, rasanya lebih baiklah untuk saya memberi sedikit pengenalan tentang persatuan yang telah mengangkat tarian ini, di mana persatuan ini telah begitu aktif beraktiviti pada era 70-an dan ditubuhkan di sekitar tahun 1975 hingga 1978. Persatuan ini diberi nama Persatuan Anak Seni Tidung Tawau, ringkasnya PASTI. Dan pengasasnya adalah mantan Ketua Anak Negeri Tawau yang dihormati, yang kami sanjungi, almarhum Tuan Haji Ismail Ajahin. Dan untuk makluman juga, persatuan ini amat aktif pada ketika itu, terutama di tahun-tahun 80-an sehingga 90-an, dan mereka telah banyak membuat persembahan-persembahan di acara-acara resmi kerajaan dan acara-acara resmi negeri di Tawau dan di seluruh Sabah dan juga di Semenanjung Malaysia. Baiklah, faktor kedua yang ingin saya ulas di sini adalah berkenaan masyarakat Tidung itu sendiri. Untuk makluman, masyarakat Tidung merupakan penduduk pribumi, orang jati yang menduduki wilayah ataupun daerah Tawau ini sejak ratusan tahun dahulu. Masyarakat Tidung mempunyai satu karakter, satu sikap yang amat sinonim dengan kepribadian mereka, yaitu mereka ini bersikap ramah, lemah lembut, dan sangat-sangat menghormati tetamu. Apatah lagi kepada pemimpin-pemimpin ataupun pembesar-pembesar negeri, ya. Dan kala itu bila dikunjungi pembesar-pembesar negeri, tidak kira siapapun, mereka akan melayan dan menganggapnya seakan-akan raja ataupun sultan-sultan yang harus disanjung dan diberi layanan yang istimewa. Sebagai makluman, ramai masyarakat yang terkeliru sebenarnya bila melihat nama tarian ini, Raja Berangkat. Ramai yang mengingatkan bahwa tarian ini merupakan tarian istana yang pernah dipersembahkan di istana-istana suatu ketika dulu. Sebenarnya tidak. Tarian ini baru juga diciptakan, namun asas tarinya diadaptasi ataupun diambil daripada satu aktiviti tradisional, yaitu pengobatan tradisional yang berlaku pada suatu masa-masa lampau, dan kemudian diolah semula. Dan tarian ini pula diilhamkan oleh mantan pengurusi Persatuan Anak Seni Tidung ini sendiri, yaitu
almarhum Haji Ismail Haji Ahim selaku pengurusi persatuan dan juga mantan Ketua Anak Negeri Tawau pada ketika itu. Telah dicipta dan diolah dan dibawa ke atas pentas pada ketika awal penubuhan persatuan itu sendiri. Dan pada masa itu, pada tahun penghujung 70-an itu, persatuan ini mula aktif dengan menarikan tarian-tarian tradisi Melayu seperti joget, zapin, dan seumpamanya. Namun setelah sekian tahun beraktiviti, maka lahirlah ilham dari presiden ataupun pengurusi persatuan ini sendiri untuk membuat tari tradisi suku kaum Tidung itu sendiri. Dan tarian ini sebenarnya jurulatih ataupun juru tari pertama yang mengajar tarian tradisional Raja Berangkat ini adalah saudara kami, Encik Masri dan Encik Ahmad Jo pada ketika itu. Mereka lah yang bertanggung jawab mengajar dan mengolah tari Raja Berangkat ini. Dan sebagai makluman, tari ini pada asalnya ditarikan dengan hasrat ataupun maksud menyambut ketibaan pembesar pada awal tahun 80-an yang telah berkunjung ke daerah Tawau ini, dan buat pertama kalinya dipersembahkan pada majelis itu. Di masa lampau, sebelum adanya perubatan-perubatan modern seperti yang kita ada sekarang, masyarakat ataupun komunitas kampung itu lebih banyak bergantung kepada bantuan bomoh-bomoh ataupun pawang-pawang yang mengharapkan mendapat bantuan daripada kuasa-kuasa gaib untuk membantu mengobati penyakit-penyakit yang menimpa masyarakat. Jadi ketika berada di dalam keadaan bersawa itu, selalunya berlakulah gerak-gerak ataupun gaya-gaya tari yang amat indah dibawakan oleh bomoh-bomoh yang sedang bersawa itu. Tari Raja Berangkat ini, gerak tarinya diadaptasi daripada elemen-elemen gerak yang dibawakan oleh bomoh-bomoh ini tadi. Diolah dan diangkat oleh jurulatih-jurulatih seperti yang saya sebutkan tadi, dua nama, yaitu saudara Masri dan juga saudara Ahmad Jo ini. Dan dijadikanlah tarian Raja Berangkat ini. Dari segi konsepnya, tari Raja Berangkat ini lebih kurang seperti tari Ulik Mayang, seperti yang terdapat di negeri Terengganu ya. Namun begitu, dalam tari ini mereka menggunakan aksesoris seperti kipas dan juga selendang. Dan untuk makluman, ia merupakan diangkat ataupun diambil oleh jurulatih ini sebagai simbolik untuk menyampaikan kata ataupun hasrat mengucapkan selamat datang kepada pembesar-pembesar ataupun pemimpin-pemimpin agung negeri ataupun negara pada ketika mereka membuat persembahan. Dan justru itulah di dalam tari ini kita melihat penari wanitanya mengenakan ataupun menggunakan kipas sebagai aksesoris, dan lelakinya pula menggunakan selendang kecil. Di dalam tari ini tidak ada bilangan penari yang terhad ya. Sebenarnya tidak ada had berapa orang penari yang diperlukan, sebab tarian ini pun merupakan tarian yang baru diangkat dan sebenarnya tidak pernah ditarikan seperti yang tanggapan setengah-setengah orang. Tarian ini dulunya ditarikan di istana. Sebenarnya itu tidak benar, karena tarian ini diolah dan diubah pun pada era 70-an dulu. Dan saya bicara tadi tentang bilangan penarinya itu memang tidak terhad. Dia boleh jadi 10 orang ataupun 5 pasangan, lelaki dan wanita, dan boleh juga boleh juga 2 pasang, boleh juga 1 pasang. Bergantung kepada keperluan ataupun kebutuhan persembahan ataupun pementasan pada ketika itu. Dan pada masa ini, tarian ini memang sudah agak langka ataupun jarang dipersembahkan di atas pentas pementasan, karena masih ada beberapa lagi tarian daripada suku kaum Tidung ini yang agak populer dengan masyarakat masa kini.
Uh, Tarian ini juga diiringi alatan musik tradisional. Selama 6 orang pemuzik yang akan mengiringi tarian. Dan dalam persembahan tarian Raja Berangkat ini, peralatan musik yang digunakan adalah seperti kulintangan ataupun gambang besi ataupun tembaga, kemudian violin ataupun biola, dan sebuah gong, sebiji gong, dan 3 gendang yang dipanggil rabana. Di dalam tari ini ada beberapa istilah ataupun ragam-ragam tari yang telah diberi nama ketika tarian ini digubah dahulu. Di antaranya satu gerak tari yang dipanggil ragam biluk lamboy. Kita boleh lihat nanti gerakannya macam mana, gerak biluk lamboy ini. Biluk temudung. Tadi yang biluk lamboy itu adalah satu gerak tari yang seakan-akan melambai-lambai. Mereka menggunakan selendang kecil tadi dan juga kipas yang digunakan seakan-akan melambai, mengucapkan selamat datang ataupun selamat jalan. Itu biluk lamboy. Keduanya biluk temudung. Biluk temudung ini adalah gerak tari yang dibuat dalam posisi duduk ataupun berjengket di bawah. Itulah sebabnya dia dipanggil biluk temudung. Temudung itu bermaksud duduk di bawah, rendah. Yang ketiga, gerak ataupun biluk mutor tanjik. Mutor tanjik ini adalah gerakan berpusing atau berputar sendirian setempat ataupun berpusing bersama pasangan. Dan yang keempat, satu posisi yang dipanggil tengkuang malo. Tengkuang ini bermaksud berhadapan, dan malo itu muka ataupun wajah, berhadapan muka, tengkuang malo. Dan yang terakhir, salah satu ragam yang ada di dalam tari Raja Berangkat ini dipanggil biluk silang. Biluk silang ini adalah gerak tari yang dibuat secara bersilang-silang, berpusing di antara penari lelaki dan penari wanita. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam murni berbudaya. Di sini saya akan memperlihatkan pakaian tarian Raja Berangkat. Ia bermula daripada atas ini, ia dipanggil tapuk galung, dan di depan ini pula ia dipanggil jamung. Dan di lengan ini ia dipanggil tangkop udang, dan di gelang ini ia dipanggil galang tawa, dan ini dipanggil kubab pempulu, dan baju perempuan ini ia dipanggil unta kesuma, dan gaun ini ia dipanggil gaun kesuma, utar kesuma, dan ini ia dipanggil selendang bengkulung. Dan di pinggang perempuan ini pula ia dipanggil panding awak tawa. Itu saja yang dipakai penari perempuan. Dan yang lelaki pakai ini pula tarian Raja Berangkat. Kita baru bermula dari atas ini, ia dipanggil singal. Dan yang laki pakai ini, baju, dia dipanggil baju pengiran Raja Muda. Dan yang di dalam ini, ia dipanggil sempangan. Dan ini, ia dipanggil baju dalom. Dan tali pinggang ini pula, ia dipanggil panding tawa. Dan kain ini pula ia dipanggil gabol. Dan seluar lelaki pakai ini pula ia sual delaki. Dan itu sajalah yang dipakai pakaian tradisi etnik Tidung tarian Raja Berangkat.
ringkas penjelasan dari saya tentang apa yang ada di sebalik tarian Raja Berangkat ini.